Les Marseillais étaient un peu comme ça. Ils caricaturaient leur propre caricature. Ils arrivaient à surpasser les clichés. Ils exagéraient même leurs propres défauts, ce qui n'en faisait pas des qualités, mais les rendait attachants. Ils ne jouaient pas le spectacle que pour les étrangers, qu'ils appelaient sans discrimination les Parisiens. Ils se le faisaient également pour eux-mêmes et tous les jours. Ils en modernisaient juste un peu les répliques. À l'époque, assez peu de visiteurs osaient s'arrêter dans la cité phocéenne. Les plus folles légendes et les plus tristes réalités qui s'amoncelaient sur la ville n'incitaient pas au tourisme. Sa mauvaise réputation, Marseille la devait surtout à sa grande gueule. Les mecs, ici, se vantaient de tout et se faisaient souvent coincer par les flics en train de faire les marioles, les poches encore pleines du butin de leur rapine dans des bars louches traditionnellement situés à côté du commissariat central. Sa mauvaise réputation, Marseille l'a travaillée, rajoutant du coulis dans les histoires déjà bien assaisonnées et du piment dans des pages des faits divers nationaux. Sa mauvaise réputation, Marseille l'a méritée aussi. C'était un grand port qui avait de vieilles attaches, des cousinages et des ententes millénaires avec tant d'autres cultures. Une longue habitude du commerce dans une géographie propice aux arrangements, le tout enrubanné de la tradition héréditaire, sinon génétique, du mépris de la loi. La ville avait ses codes, ses moments de gloire et ses déshonneurs. Sa mauvaise réputation l'arrangeait. Elle cachait sa misère économique. Une minorité de ses habitants se prétendait sur la Côte d'Azur, le reste se débattait chaque jour pour ne pas tomber plus bas dans la pauvreté, dans le tiers-monde. Marseille hissait les couleurs de Marseille à tout bout de champ. Que ce soit pour un match de foot ou pour un braquage audacieux, les gens portaient du blanc et bleu. Les Français avaient des raisons de s'en méfier. N'avaient-ils pas construit des remparts pour s'en défendre ? D'un autre côté, Marseille ne faisait pas les bons gestes pour stimuler la confiance. Sa mauvaise réputation, Marseille l'a cultivée. C'était aussi son alibi pour garantir sa tranquillité. La tranquillité d'une partie de cartes où l'on pouvait s'insulter entre amis, la quiétude d'une place ombragée où les cigales étaient les seuls à bosser, la passivité d'un apéro à la fraîche, tandis que sur les passerelles là-haut s'énervait l'embouteillage, bloquant tous ceux qui y croyaient à cette vaste fumisterie de métropole active. Extrait du roman Le Cavalier Hilar de Bob Passion.